Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ngon beureukat Abu-abu Paya Basi, geutanyoe sah ka na keumeunangan. Haji Sulaiman Tule Dua Ngapong ka jeuet keu sidroe bupati 2024 sampai 2030. Hidup keumeunangan sah, hidup, hidup. Nyan keubiah sikée, Agi, Wak Dan. Nah, nyan neuh, keusombongan awak droeneuh, keuangkuhan ureuëng droeneuh. Uroe nyoe ka talu partai PA. Ka ban hai keubiah sikée, hai Agi. Pat keuh, ka ban ka meusu, ka peugah haba. Nyan ka jeuet neuwéh inan bak partai. Bék meutuoh droeneuh hayeue that. Neuduek uroe nyoe droe seulama droe neuduek keudua partai. Dewan, kurusi dewan, peuet boh kurusi gadôh. Dari 16 boh kurusi, tinggai 12 boh kurusi. Uroe nyoe partai PA di Aceh Timur nyoe hana neupeunuhi bupati. Dan pih suara Mualem. Nyan ban nyoe lôn peugah bak awak droeneuh, nyan ka jeuet neutreun ju inan, ka jeuet neutinggai partai PA. Partai PA nyan kon ata ma awak droeneuh. Nyan ban kon ata ureuëng chik awak droeneuh. Nyan ban ata rakyat Aceh Timu, ata bansa Aceh. Nyan ka jeuet neuminah ju inan. Nah, neuminah ubena panglima-panglima tibang, peureuteh biek-biek panglima tibang, nyan ka jeuet neuteubiet di dalam partai PA. Na awak laén tukang peutimang. Nyan ban. Dan nyan mantong ilée. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.